Guys, sexy look, sexy body. Sexy chicken. What is your name? Telling this frying man. This look. See, I am cameraman and she was talking man. I am speaking Reang pha, Bangla pha kau. This is a jungle cat. Jungle cat, this jungle cat, this. You see, you can see with fire button. Jungle cat, cat. Yeah, you see a fry masala. Shikari here, this killing man. This village name is killing man. Look, this village name is Laldingapara. In here, this cutting, small, small cutting piece. As we are shikari man, all our friends, you see. Then cutting man. Oh my God, you see. Hungry, hungry. She was hungry as she was going to eat, as she, no, you see. No, she was going to cut. Wow, nice smell. Yeah. This is a jungle cat, as Laldingapara bro are going to eat, you see. Jungle cat are tasty, no? Every all my viewers, please subscribe and comment, like. His channel name is SJM Molse, as you are going to see. 198 subscriber. Abo, abo plung ni matang. Wah, okay. This small tiger. This is our dog tiger. She was cutting man, and she was cutting man. As I am cameraman, you see, you can see. Look, feeling this all. You see, this is Laldingapara. You see, you can see clearly. As we are in jungle now, this why we cannot see in village. As we are going to area in jungle, okay, this why we cannot. My English and Hindi telling, tutting putting, how can enjoy here, feel now, everybody. I am eating this look, chicken. Sexy, sexy, sexy face. Okay. Chicken le. Jungle, jungle cat. Chicken le tong hai no se. Oh. Village check le chicken ni. Oh, meat, meat. Sexy, sexy meat. Jungle cat meat. Jungle cat meat. As a sexy jungle cat meat, so tasty. Guys, look, coming in my home and try. Hindi bai sa di, Hindi bai sa. Okay, okay. Hey, good shoot me. Taste khe kolo kolo. Cameraman. To bono atur su ekdom kormo thamjo puje sao chai ani mane. Angle. And sexy, sexy. Sexy, sexy fish. Look, this leg. Nice, nice look. You see, you see. Eating. Wow. Nice smell. Look, this cutting. Small, small. Small piece cutting. This. Jungle, what name telling? Jungle. Jungle cat. Jungle cat. This for tiger. Ma, belai, on, sirom ni himba. Maman piece ni. Tiger look coming this here. Ni jungle cat. Everybody all silent. Please don't tell me. This disturb here. This every all viewers. Then sexy, sexy look, this fish. Enjoy feel here. Every all viewers. Don't catch with your hand, okay? Okay. I understand. Wow, le to ya phuni ho. Light never le. No, man. Thong hai na le. Wow, sexy, sexy kebab. Bai tong nai bai pho se. Sexy, sexy kebab. Bai. Ya phung. Ma bai kri phini. Pa, to je, mana tong to. Able desi tong, desi tong, krom di ma bo. Bole desi tong di. Tau la pa mo de. प्याज वगैरह है, ये लहसुन वगैरह अभी छिल रहा है अभी, ये जीरा वगैरह, हल्दी वगैरह, सब कुछ अभी। ये देखो। ये मिर्ची वगैरह। Oh, opa. ये धनिया पत्ता है, ये मीट मसाला, ये गरम मसाला, ये और कांदा लाया। क्या? सिला है, दो ना इधर पे। ये छिलना है। दो लेकर आओ। अरे दोस्तों, कैसा लगा ये हमारा ये ईटिंग, क्या बोलते हैं इसको, tiger eating, small small tiger eating. हम लोग hungry hungry cutting cutting this here my. Oh my God, English.